Hello, dalong chutana di barkaham. Ang bo jaga thang tong o video ni title no khaina no saiman kana. Torong nai tong li first to last soya karai. Mo joto borong na sinina mo tamo. Mong ke kaisa ho. Sang tamo hasaka thanglai tongo. Ronang hasakni sin tai hogro phunongnai. Kebo ani channel no subscribe ro khayanga khaidi. Tai bell icon ro sina tapong di. Nari bising na chonga no kharok. Kebo guri na rumung to ga comment khaisa di. Ang nang no guri man ta jaga o. Hong mo khup na chok to. Wow, musik lasi di mairo. Musik nai chong. Nomor ba hai chongo. Nomor mar khe nang o jaga. Orang te phung nai. Ayang hasalang te nai nai jiko. Mai so khusung na nai jong so khusung. Ani bahan khana nai jong khe bahan. Yang kang nang tabuk mompol phung nai mompol. Pogni mompol. Orang nai jong di. Soya karai. Jiko. Sengawa hai mompolok. Ila borok. Ani khog ni mompolok nuk ya balok kata. Nai nai di. Tabang nang no phung nai. Jika nasik di ke Teo phung nai te thani hai. Nai jong di. Nuka. Mo busuk thok. Kyo sana musukang kaya ngoi contact hai. Nong no ro horman ta ko ekta. Iko te thaisa mo kora ko kora. Iko te kaisa. Iko. Iko te thaisa. Para te kaisa iko. Te wani bising no hugo rabat bo kaijak. Mane mai rabai khena rabat ton nai jata. Iko te kaisa nong bagai phunuka. Iko te kaisa. Kyo mompolok sana musuk to kai no rano comment khadi. Mane contact number na yang rong bai hugo hai berai mompol chai manta. Mokham banta. Nong bagai teo phong na bagai yang ayang thashimoro to tong ta thashimoro. Mosi sini bai. Ang ni chik sini bai mo tong. Sini ka no comment khai. Sini na je tong.
Tebanong bagai sang thaichimorok tu tongo phunukna bagui nugia khota thaichimorok thaichimo khe kom nongnai hugo mongpol khe koi ekta tongo. Chung thaichimo phunukna bagui nongno chaitugui tongo manui rwtugui tong ta thaichimo iko mongpol khe ma malai bukha. Jemon norok ani channel no subscribe rok khaiyangkhe khaibaidi jotono no hambai.